Mes. E hende muhernan den nos comunidad poco poco ta hañando reconocimiento asina mereci. Tin varios fundacion ta enfocando riba e rol di e ser femenino y recientemente a lanta un fundacion yama Women's Opportunity Foundation cu ta enfoca riba e hende muher pero den e rol di mama. Nan meta ta pa encurasha desaroyo spiritual, mental, economico y fisico pa mama. Dia prome di april e aña aki a funda Women's Opportunity Foundation cu e meta pa sostene hende muhernan den nos comunidad, pero cu un enfoke special pa e mamanan soltero. Pa duna un sosten pa hende muher, especialmente den rol mas importante cu tur hende muher tin, cu ta el rol di mama. Ya. E pa bo ta un mama, abo ta pasa pa hopi situacionnan. Un situacion ta bon, otro situacion no ta tan bon. Pero den tur situacionnan a nos mester di sosten. Y esey no ta posibel semper. Te cu e dia di awe no tin un fundacion cu ta dunando e sosten y el soporte pa yuda e hende muher cu no ta den problema, pero si mester di un soporte, di un ayuda. Con nos lo bay sostene e mamanan den nos comunidad? Bon, nos lo organisa diferente workshop, lo tin diferente proyecto y esakinan tur lo tin un enfasis riba e tereno emocional, spiritual, economico y fisico di e mamanan. Y aparte di esaki, ta hopi importante pa menciona, door di sostene e mamanan soltero den nos comunidad, nos por yuda e mamanan pa voed op nos lidernan di mañan y asina pa tin un miho futuro pa Aruba. E intencion ta pa nos ta preventivo. Si anos bay canalisa un fundacion so pa mamanan soltero, esey kier bisa cu nos ta bay keda concentra den mama cu ya caba ta soltero. Pero idea di nos fundacion ta pa bin con proyectonan, con conferencianan, con workshops y otro actividadnan cu ta bay crea concientisacion dentro di hende muher mas jong o cu ainda no ta pasando pa esey. Pa esey ta yama Women Opportunity. Y ami a desaroya un paso a paso pa hende muher por sali adelante y por aprovecha di tur oportunidadnan cu un comunidad por ofrece nos. Y no keda ainda sintiendo cu no tin mas chance pa sali pa adelante. E refleho di un comunidad ta e muchanan y ki miho forma pa bo yuda comunidad cu saca un man y yuda e mama di e mucha cu ta nos futuro. E fundacion ta conta cu sosten di Ritz-Carlton. Como gerente di recurso humano, señora Lampe ta compronde e importancia pa stimula un mama soltero pa sigui den sector laboral. Dus kico Woman Opportunity kier hasi, nan kier mustra nan cu tempo no ta stop den boso bida. Locual boso tin hasi ta tuma e oportunidad aki y sigui padilanti. Cuminsa hinca bo mes den e parti di mundo di traha, door di traha for di bo cas. Y nan bo ta sinti cu bo mes ta treciendo bo entrada paden pa bo famia, bo ta demostrando na bo yiunan cu e ta ok pa cay atras den bo bida, pero no ta ok pa bisa mi ta keda atras. Bo tin cu lanta, hasi bo rodia limpi y sigui padilanti. Dus kico nos ta hasi, nos ta encurashando door di traha for di cas, camina cu nan ta bay traha e diferente accesorionan. Momento cu nan traha e accesorionan, cu nan entrega nan, nan ta bay wordo paga pa ora nan cu nan a traha for di nan cas. Dus dos cos ta tumando lugar na mes momento. Nan ta trahando for di cas y na mes momento nan t'ey pa guia nan yiunan cual ta nos futuro di mañan, cu hopefully mañan nan ta bay ta no ladies and gentlemen di Ritz-Carlton. Dus e ta un dubbel funcion nos ta hayando akinan y nos como Ritz-Carlton a bisa, nos kier duna na nos comunidad y nos kier siña nos comunidad con pa sigui padilanti. Nos ta believe in opportunities. Anto nos kier mustra nan cu esey ta locual nos ta bay eherce akinan. Pa por inicia cu nan proyectonan, Women's Opportunity ta hasi un evento pa recauda fondo un poco inusual. Y nos tin un concepto nobo, cu ta e Trunk Show Event. Hopi hende no ta conoce e terminologia aki. Trunk Show Event, Trunk Show eigenlijk a bin na aña 50, 60, cu e diseñadornan manera Michael Kors, Louis Vuitton, nan ta viaha rond cu nan trunk, dus e maleta, en den nan tin diferente di nan paña nan, dus nan coleccion eigenlijk, cual cu nan ta bay na hotel nan 5 strea, anto puntra nan pa nan por atende cu guest nan exclusively e coleccion cu nan tin. Anto asina e nan e guest nan tin e first hand pa kies cua producto nan lo kier. Awor, esey ta e mesun idea cu nos ta bin cu ne tambe aki nan, cual cu nos ta bay di accesorionan y tambe di un liña di paña. E Trunk Show Royal Charity di Women's Opportunity Foundation ta tuma luga dia 31 di mei proximo den ballroom di Ritz-Carlton. Carchinan ta obtenibel caba na valor di 100 dollar, di cual 70 bo ta haya bek na e articulo obtenibel durante e evento, y e tema di e evento lo ta Glamour di aña 50.